Halqqa qarşı aqsızlıq olsa, o er vaqıt narazılıqlarğa çıqa edi. Milliy areket veteranı Server Karametov 77 yaşında ve Parkinson hastası olğanına baqmadan, qırımtatarlarğa nisbeten keçirilgen iç bir mahkemeni keçirmey edi. O apansızdan yol qazası neticesinde hastahanede esine kelmesten can berdi. Milliy qaramannen vedalaşmaq içün biñlernen qırımtatarı toplaştı. Server Karametov nasıl küreşkeni ve onıñ facialı ölümi aqqında tafsilâtlıca levhamızda. Bu, facia fotoresimidir. Server Karametov ve tanışı Enver Arabaciyev Eski Qırımda körüşüvge aşıqa ediler. Aqşam saat yedilerde yoldan keçkende olarnı maşina qaqtı. Dümen başında yerli sakin bulunğan edi. Şaatlarnıñ aytqanına köre, aydavcı olarnı körmedi. Al-azırda Enver Arabaciyev hastahanede buluna. Bir çoq yara alğan Server Karametov ise cumaertesi künü hastahanede özüne kelmeyip can berdi. Трасса перегружена. Они ждали, пока проедет колонна. И сразу после того, как проехала колонна, последней ехала большая фура. Сразу за ней они начали переходить, перебегать дорогу. При этом не увидев о том, что снизу вверх передвигается встречная машина 99-ка. Со слов свидетелей и непосредственно понятых, которые участвовали в этом деле, мы можем пояснить, что данная ситуация, скорее всего, расценится как несчастный случай, потому что, во-первых, здесь нет никаких указательных знаков о том, что можно переходить дорогу, здесь сплошная полоса. И водитель реально не мог оценить данную ситуацию, не мог ожидать от того, что они будут переходить дорогу. Server Karametovnıñ facialı ölüm haberi bütün tanışlarını şaşırttı. 4 ay evelsi fevralniñ 22-sinde Server ağa Mustaqillik meydanında bir kişilik narazılığından soñ ATRge kelgen edi. Külümsirep er kesnen foto yapa edi. O, milliy qaraman olaraq qarşılandı. Server Karametov soñki yolğa da milliy qaraman olaraq ozğarıldı. La ilahe illallah. Allahu ekber. Qartbabamıznen vedalaşmaq içün Eski Qırımğa aman-aman 2000 insan keldi. Onıñ ayatı olar içün halq oğrunda küreşniñ örnegi olğan. Server ağa halqımıznıñ vicdanı edi bu künleri. Epimiz oña baqıp, o yapqan areketlerine baqıp ğururlana edik. Sanki özümiz onı yapamız. Server ağa kerçekten serbest adam edi. O sayladı, men evde sessiz mahlüq kibi oturmaycam, dedi. Men halqımıznıñ menfaatları içün, türmelerde oturğan arqadaşlarımızı içün, Vetandan ayırılğan dostlarımı içün küreşecem, ayttı ve qoluna kelgen qadar yapa edi. Epimiz bilemiz ve men belesem, o, bizlerge, qartlarğa, amma eñ birincisi yaşlarğa büyük örnek oldı. Evde oturmayıp, qoluna kelgen qadar men de küreşeyim. Erpimizniñ borcumız, şimdi içimizde öyle bir qaramanlığı tapıp, halqımız içün, arqadaşlarımız içün adım-adım qoluna kelgen qadar areketler yapmağa. İyünniñ 26-sında Milliy bayraq kününde Server Karametov daa bir narazılıq aktsiyasına çıqmağa niyetlengen edi. Tatyana Suley, Zaman, ATR. Server Karametov qırımtatar halqınıñ efsanesidir. Sürgünlikten keçti, birinciler sırasında Qırımğa avdet oldı. O yaşayışınıñ soñki kününe qadar qırımtatar halqınıñ aqları içün küreşti. Evde oturmağa olmay, dep ayta edi Server Karametov. 2017 senesi Aqmescitniñ işğalci mahkemesiniñ ögüne o, halqına yapılğan repressiyalarğa qarşı bir kişilik narazılıqqa çıqtı. Server Karametov, Putin, balalarımız terrorist degil yazılı şiarınen Ahtem Çiygoznıñ mahkemesine qarşı narazılıq bildirgen edi. Dört politsiya hadimi onı maşinağa oturta. Parkinson hastası olğanına baqmadan, Server Karametovnı 10 künge apiske alıp, 10 biñ ruble para cezasını bereler. Отпусти меня! На основе чего забираете вы? Отпусти! А зачем вы его выставили? Вы его не выставляли. Это насилие, вы что делаете? Onıñ areketi başqalarğa ilham berdi. Ertesi künü Qırımnıñ farqlı şeerlerinde yüzge yaqın insan bir kişilik narazılıqqa çıqtı. Neticede mahkeme ve para cezaları oldı. İnsanlar Server ağağa yardım etmek içün para toplamağa başladı. Amma para cezasını o, öz nefaqasından töledi, toplanğan paranı ise siyasiy mabüslerniñ qorantalarına berdi. Server Karametov sürgünlikte Özbekistanda yaşadı. O, altmışıncı yıllarda tarihiy vatanğa qaytıp, narazılıq aktsiyalarında iştirak etken edi. Qırımnıñ tamır halqınıñ aqları oğrunda küreşti. Rusiye yarımadanı zapt etken soñ, işğalciler qırımtatar genotsidiniñ qurbanlarını añma kününde miting keçirmege yasaq etti. Server ağa Karametov, sürgünlikte elâk olğanlarnı añmaq içün Aqmescitniñ merkeziy meydanına çıqtı. Qollarında ana-babasınıñ fotoresimleri ve qara şeritli milliy bayraq bar edi. İşğalci uquq qoruyıcılar bunı begenmedi. Yaşına ve alına baqmadan Server Karametov halqınıñ aqları oğrundaki küreşini toqtatmadı. İşğalciler yarımadada ATRni yasaq etkende o kene yanımızda edi. Esas Ukrainağa kelip, Çonğardaki vatandaş qamaçavına qol tutqan edi. Server Karametovnıñ semetdeşleri oña ağa dep hitap etken. O, er kesni tüşüne edi. Milliy Meclis reisiniñ muavini İlmi Ümerovnıñ aytqanına köre, Server ağa yasaqlarğa baqmadan onı hastahanede birinciler sırasında ziyaret etken edi. Server Karametovnıñ ölümi qırımtatar halqı içün büyük bir ğayıp oldı, dey. Получали информацию о том, что состояние его не улучшается. И когда пришла информация о том, что он умер, это было ощущение какой-то пустоты. Как будто вместе с ним ушла целая эпоха. Было ощущение какой-то беспомощности, потому что не можешь присутствовать на похоронах. Server ağa Karametov, halqnıñ ğururıdır. Gençler oña baqıp, örnek ala. O, qırımtatar halqınıñ küreş timsali olğandır. Server Karametov был один из наиболее мужественных людей, не боялся оккупантов, несмотря на свой возраст, а он, ему 77 лет было, он продолжал быть очень активным. Приезжал сюда. Главное, у него не было страха, он э, ну, был примером для многих людей. Несмотря на свой возраст, на свое состояние здоровья, он твердо с крымско-татарским, украинским флагом продолжал отстаивать то, что Крым это оккупированный, что он подлежит, что он является составной частью украинского государства. Milliy areket iştirakçisi işğal etilgen Qırımda qırımtatarlar mahküm etilgende olarğa er daim qol tutmağa kele edi. 2013 senesi ise biñlernen ukrainalı ile beraber Mustaqillik meydanında tura edi. Beş yıl keçken soñ Server ağa mında tekrar keldi. Omuzlarında Ukraina bayrağı, qollarında yazılı şiar, prezidentnen vade etilgen muhtariyet aqqında laf etmege istey. Я здесь в тринадцатом году был на Майдане, и лично мне он говорил, что обязательно это будет Крым автономный. Но кроме этого он уже 4 года вообще ничего абсолютно не делает. Не хотят, по-моему, делать. Вот за это я приехал с Крыма. Server ağa Karametov, acayip bir insan, efsaneviy ve timsal olğan bir adam. Onıñ cesaretine er kes şaşıp qala edi. O, cümlemizniñ qartbabası oldı. Elvina Seytbulayeva, Olena Tsarenko, Zaman, ATR.